Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кӗтекенсем телейлӗ. Атӑл леш енчи Ҫурҫӗр поселокӗнче пурӑнакансем тинех таса шывлӑ пулнӑ. Ҫӳлтен пӑхакан кинемей. Валентина Боброва кранчӗ 40 ҫул ытла кайӑксем вӗҫекен ҫӳллӗшне хӑпарать. Тӳсӗмлӗ пулма вӗрентекен спорт тӗсӗ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче триатлон енӗпе республика чемпионачӗ иртрӗ. Республикӑра налук тытӑмне улшӑнусем кӗртесси пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗ саккун проектне федераци шайӗнчи ӗҫ хучӗсемпе шайлаштарса хатӗрленӗ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа чи пӗчӗк шалу виҫи 11 163 тенкӗпе танлашать. Ку пӗлтӗрхинчен 43% нумайрах. Паян кунччен налук тӳлессинче ҫӑмӑллӑхсем панӑ чухне чи пӗчӗк ӗҫ укҫин икӗ виҫине шута илнӗ. Малашне вара пӗр хут ҫурӑ таран кӑна чакать. Урӑхла каласан, налук ҫӑмӑллӑхӗсене 16 744 тенкӗрен шутлама пуҫлаҫҫӗ. Вак тата вӑтам услама аталантарассипе те ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре 866 усламҫӑ патент илнӗ. Хыснана налукран 19 миллион тенкӗ укҫа кӗнӗ. Хальхи вӑхӑт тӗлне патент илнӗ пӗр предприниматель 1860 тенкӗ налук тӳлесе тӑрать. Ку Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан чи пӗчӗк виҫе шутланать. Ҫӗнӗ саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн патент хакне чакарма май пулӗ, терӗ финанс министрӗ Светлана Енилина. Унсӑр пуҫне патент илнӗ производствӑра, социаллӑ тӗпчев тытӑмӗнче ҫӑмӑллатнӑ налук тӳлекен усламҫӑсем валли налук каникулӗсене те тӑсӗҫ. Ҫак ҫӑмӑллӑхсене кӗртсе пӗтернӗ хыҫҫӑн усламҫӑсен йышӗ куҫкӗретех ӳссе пымалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсемпе патшалӑх влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – регионта пысӑк технологиллӗ халӑха пысӑк шалу тӳлеме пултаракан производствӑсем хута яма пулӑшасси. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Налук ҫӑмӑллӑхӗсем вак е вӑтам услама, уйрӑм ҫын хуҫалӑхне аталантарма хыснаран укҫа панипе пӗрлех патшалӑхӑн кӗтмен ҫӗртен сиксе тухакан ыйтусене те татса пама тивет. Паян Комсомольски тата Патӑрьел районӗсенче кайӑк-кӗшӗк инфекци чирне тупнӑ. Хӑрушлӑха мӗнле сирсе ярассине правительство ҫуртӗнчи васкавлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Каҫалпа Юхма тӑрӑхӗнче 60 пуҫа яхӑн чӑх-чӗп вилнӗ. Халӗ кайӑк-кӗшӗке лабораторие тӗрӗслеме янӑ. Чи малтанах чӑх-чӗпе камран туяннине тупса палӑртмалла. Ҫавна май специалистсем кайӑк-кӗшӗк сутакан усламҫӑсен ӗҫ хучӗсене тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑрушлӑх вырӑнӗсене те палӑртнӑ. Халӑха та каласа хӑварас килет. Сутма юраман вырӑнсенче, пӗтӗм ҫӗртре ҫак документсем пулмасан, ӑна документсене ыйтмалла, ӑна кӑтартаҫ, сутма юрамасть. Паян пӗлтернӗ тӑрӑх ӗнтӗ пока ҫак пӗр предпринимательсенчен пӗри ҫак документсемсӗр сутса ҫӳренӗ тетпӗр ӗнтӗ. Кунта мӗн каласа хӑварас килет халӑха. Ҫак тетпӗр ӗнтӗ, ачак, камсен килӗнче тупнӑ, вӗсен килӗнче кайӑк-кӗшӗке, конечно, ӗнтӗ, вӗсене пӗтереҫ тетпӗр. Кӳршӗсен, пӗр ялта пурӑнакансен, кӳршӗ ялсен паян хумханмалла мар. Вӗсен ҫак 5 ҫухрӑмлӑ граница пулать ӗнтӗ. Угрожаемый зона тетпӗр эпир ӑна. Унта кайӑк-кӗшӗке кашни кун пӑхса тӑраҫ. Чирлеҫи, чирлемеҫи тесе кам та пулсан сиссен, кайӑк-кӗшӗк вилнине систермелле вӑхӑтра. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ зона наблюдения тетпӗр 10 километрлӑ диаметра кӗрекен сӑнав зони тӑватпӑр. Унта кӗрекен ялсенче ҫавӑн пекех кайӑк-кӗшӗк чирлесрен кашни кун врачсем йӗрлесе пыраҫ. Вирус тупса палӑртнӑ хуҫалӑхсенчи 20 ҫыннӑн сывлӑхне тухтӑрсем сӑнаса тӑраҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав министерстви вӗсене нимӗнле хӑрушлӑх та ҫук тесе пӗлтерет. Кайӑк-кӗшӗк чирӗпе кӗрешмелли ӗҫ йӗркине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫирӗплетнӗ. Ҫитес вӑхӑтра Атӑлӑн сулахай ҫыранӗ самай ҫӗнелӗ. Кунта пурӑнакансен пурнӑҫне хӑтлӑрах тӑвас тесе Йӑлӑмри инфратытӑма ҫулсеренех лайӑхлатма тӑрӑшаҫҫӗ. 2014 ҫултан пуҫласа Сосновка поселокӗнче шыв тасатмалли сооружени ӗҫлет. Тепӗр икӗ ҫултан юнашар вырнаҫнӑ Октябрьскинче те ҫакнашкал станци хута кайӗ. Атӑл лешӗнчи Ҫурҫӗр поселокӗнче шыв башни ҫур ӗмӗр каялла хӗҫе кӗртнӗ, унтанпа тӗпрен ӑна юсаман. Ҫулсем иртнӗҫемӗн таса шыв ыйтӑвӗ ҫивӗчленсе пынӑ. Ҫапла тасату станцине ӗҫе кӗртме йышӑннӑ. Иртнӗ эрнере вӑл ӗҫлеме пуҫланӑ. Шыв тухать скважинӑран, кӗрет ку остановкӑна, очищаться тӑвать, кӗрет башньӑна, башньӑран тухса каять поселка. Очищенный шыв пулать. Таса шыв пулать. Таса шыв пулать. Халь ҫынсем, конечно, савӑнаҫҫӗ, что установка лартнӑ, шыв очищать тӑвать. Станцие пӗтӗмпех автоматизациленӗрен вырӑнта пӑхса тӑракан ҫын кирлех те мар. Шыва темиҫе тапхӑрпа тасатнӑран халӗ ӑна тӳрех крантан ӗҫме юрать. Тивӗҫлӗ канури Валентина Беднякова 30 ҫул каялла ялтан Йӑлӑмри Октябрьски поселокне куҫса килнӗ. Таса шыв пуласса тинех кӗтсе илтӗмӗр тет. Вода хорошая сейчас. Шывӗ лайӑх, ремонт тунӑ хыҫҫӑн ун пахалӑхӗ савӑнтарать. Тавах Турра ҫакӑншӑн. Шывне тӳрех крантан ӗҫетӗп халӗ. Халӑхра кӗтекенсем телейлӗ теҫҫӗ. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнче тӗпленнисем таса шывлӑ пултӑмӑр, ҫут ҫанталӑк газне те кӗтсе илӗпӗрех теҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Октябрьски, Сосновка тата Ҫурҫӗр поселокӗсенче пӗтӗмпе те 400 ытла ҫын пурӑнать. Ҫитес вӑхӑтра йыш татах та хутшӑнмалла. Халӗ нумай ачаллӑ ҫемьесем кунта ҫӗр лаптӑкӗсем илме пуҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Валерий Резюков. Шупашкарти уйрӑм ҫуртсенче пурӑнакансем патне хӑтлӑ ҫулсем хывмалла. Мускав районӗнчи Шурӑмпуҫ урамӗнче нихӑҫан та такӑр ҫул пулман. Кунта пурӑнакансем юсав ӗҫӗсен пӗр пайне саплаштарма килӗшнӗрен хула администрацийӗ ҫул сарма килӗшнӗ. Ҫак урамра тӗпренчӗк асфальта сарас тесе ҫынсем 12,5 тенкӗ укҫа пухнӑ. Пуҫарӑва 12 ҫуртра пурӑнакан халӑх хутшӑннӑ. Пӗр килтен вӑтамран 500 тенкӗрен пуҫласа 1000 тенкӗ таран панӑ. Ытти тӑкаксене хула администрацийӗ хӑй ҫине илнӗ. 300 метр тӑршшӗ пӗтӗмпе 1000 тӑваткал метр ҫула строительсем пӗр кунтах туса параҫҫӗ. Кунта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, унччен урамра лачака ҫӑрма тивнӗ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра машинӑпа кӗме май пулман. Мускав районӗнче, хулипе калаймасть, Мускав районӗнче 13 адрес хатӗрлесе хатӗрленӗ малтан. 13 адресран халӗ 11-шне тирпейлесе пӗтернӗ. Пӗтӗмӗшле илсен ҫак ӗҫе тума 4 миллион укҫа пӑхса хунӑ. 210 пин ҫынсен халӑх укҫи, софинансировани укҫи пулать. Ку программӑпа иккӗмӗш ҫул ӗҫлетпӗр эпир. Чӑнах та ҫынсем тав сӑмахӗ калаҫҫӗ. Тата та адрессем кӑтартаҫҫӗ, кӑшта ремонт тумаллисене пире пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Вӗтетнӗ асфальт сарнӑ ҫул пахалӑхӗпе ыттисенчен пӗрре те кая мар. Хӑйӑр тата вак чул сарнинчен те ытларах упранать тесе ҫирӗплетеҫҫӗ ҫул тӑвакансем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Анастасия Лангина, Ольга Пырочкина, Борис Андреев. СУОР компанин тӗп директорӗ Владимир Ермолаев тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ. Ӑна налук тӳлессипе преступлени тунӑ тесе айӑплаҫҫӗ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ пӗлтерет. 2017 ҫулхи ноябрь уйӑхӗнче Шупашкар хулинче ООО СУОР тӗп директорӗ бюджета 3 миллиона яхӑн налук тӳлес мар тесе ҫак сумма пысӑкӑш укҫана налук службинчен пытарнӑ. Ҫапла, тӗп директор хушнипе ООО СУОР ҫӗр лаптӑкне тепӗр фирмӑна сутнӑ. Укҫине вара ООО СУОР счечӗ вырӑнне тепӗр фирмӑна куҫарма ыйтнӑ. Следстви вӑхӑтӗнче айӑпланакан налук бюджета тӳлесе татнӑ, хӑйӗн айӑпне йышӑннӑ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе тухма Калинински район судне янӑ. Айӑпланакана ҫак преступленишӗн суд 250 пин тенкӗрен пуҫласа 500 пин тенкӗ таран штраф пама пултарать е 3 ҫул таран принудительнӑй ӗҫсем, е 3 ҫул таран колонинче ирттерме пултарать. Ултӑ теҫетке урлӑ каҫнӑ кинеми пӗрре те килте канса ларма пӗлмест. Валентина Боброва кашни кунах ӗҫе утать. Унӑн профессийӗпе пирӗн ӗҫтешсем паллашрӗҫ. Ҫӳлтен пӑхакан кинеми. Ҫапла калас килет Шупашкарта пурӑнакан Валентина Боброва пирки. Анчах та ҫӳлтен пӑхакан тенине мӑнкӑмӑллӑ пӗлтерӗшпе ӑнланмалла мар. Нумай хутлӑ ҫурт тӑрринчен сӑнать тавралӑха Валентина Арсентьевна. Вӑл кранҫӑ. 40 ҫул ытла кулленех кайӑксем вӗҫекен ҫӳллӗшне хӑпарать. Ялтан килсессӗн это завода вырнаҫрӑм малтан. Завода вырнаҫсассӑн киле кайнӑ чухне тенӗ пек стройка ҫинеле пӑхкаласа иртсе каяттӑмччӗ башенный экрансене. Интересленсе вара стройкӑна карӑм вӗренме. Пулмасть пуль терӗм те, вроде бы пулчӗ, вроде бы нормально ӗҫлетпӗр. 75-мӗш ҫула каялла тавӑрсан та ҫак профессие суйласа илессе пӗлтерет Валентина Боброва. Ҫавӑнпа халь те кашни кун ӗҫе ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа утать. Унӑн ӗҫӗнче ӑсталӑх кӑна мар, хӑрушсӑрлӑх та малти вырӑнта. Кун вӗҫленсен ӗҫ вырӑнне тӗплӗн хатӗрлесе хӑварать. Крана ҫил хутарса ан кайтӑр тесе тӗрев лартать. Кашни ир вара ӗҫе пуҫӑниччен йӑлтах тишкерсе тухать. Йӗри-тавра кран пӑхса, ҫаврӑнса тихонечко ҫӳлелле хӑпарса кайӑпӑр. Тормозсене тӗрӗслерӗмӗр. ходовой тормозсене. Халь грузовой тормозсене тӗрӗслеме каятпӑр. Ҫаксем пурте яланхилле кирлӗ ӗҫсем. Интересли вара ҫӳле хӑпарсан пуҫланать. Пашне кранӗн кантӑкӗнчен хула аллаппи ҫинчи пек курӑнать. Юнашарах кайӑксем чӗвӗлтетсе вӗҫеҫҫӗ. Ҫак илеме 62 ҫулти кинеми кашни кун тенӗ пекех курать. Пирӗн хула ҫӳлтен питӗ хитре курӑнать. Атӑл та питӗ лайӑх курӑнать. Северо-западно-восточный тенӗ пек веҫех лайӑх курӑнса ларать. Пӑхсан-пӑхсассӑн хамӑн тума та это, хамӑн ҫурта та курма пулать. Валентина Боброва халӗ ҫакна хавхаланса, ҫӳлтен пирӗн ҫине пӗр хӑрамасӑр пӑхса каласа парать. Анчах та хӑюлӑх тени унра малтанах пулман иккен. Пирвайхи ҫулсенче ҫырма выртсан кравачӗ те силленнӗн туйӑннӑ. Вӑйлӑ ҫил вӗрсен кран унталла-кунталла сулланни те чӗрене шиклентерет. Анчах та ҫакӑ пӗчӗк чӑрмав ҫеҫ иккен кинемишӗн. Чи пахи – вӑл ҫӗкленӗ ҫуртсен йышӗ ӳсни, хӗрӗ те кранҫӑ пулса ӗҫлени, мӑнукӗ кукамӑш хӑпартнӑ шкулта вӗренни, ҫиччӗмӗш теҫеткене пуссан та хӑйӗн юратнӑ ӗҫӗпе пурӑнма пултарни. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. Урам картише тирпейлекентен пуҫласа ача садӗнчи воспитателе пулӑшакан таранах. Ҫакӑ тата ытти специальноҫсене ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче Шупашкарти ачасем те ӑнкарма пуҫланӑ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр вӗсем валли ятарлӑ тӗлпулу йӗркелерӗ. Ҫул ҫитмен ачасен ӗҫе вырнаҫас тесен хулари халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен центра каймалла. Унта ӑҫта ӗҫ вырӑнӗ пуррине тата мӗнлерех документсем хатӗрлемеллине ӑнлантарса парӗҫ. Тӗслӗхрен, пир-авӑр машинӑсем тӑвакан завод ачасене иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулсенченех йышӑнма пуҫланӑ. Халӗ унта 11 ача вӑй хурать. Ӗҫлеме вӗсене кунта эпир только ҫӑмӑл ӗҫсем паратпӑр. В основном урамра ӗҫлеҫҫӗ. Касансем тасатаҫ, йывӑҫсене касаҫҫӗ эсир уже куртӑр ҫавсене. В общем, разрешение родительсем ҫырса параҫҫӗ заявлени, чтобы кунта килме ӗҫлеме. Вара кунта отдел кадрова килсе ҫав заявленисене парса ӗҫе вырнаҫаҫ, договор заключать тӑваҫҫӗ. Питӗ лайӑх ӗҫлекенсене эпир дипломсем паратпӑр, благодарственное письмо амӑшсене ярса паратпӑр, школа учительница классный руководительница ярса паратпӑр, что ҫам пек лайӑх ученицӑсем воспитать тунӑшӑн, родительсене ҫам пек лайӑх ачасем воспитать тунӑшӑн, кунта ӗҫленӗшӗн вӗсем тав сӑмахӗшӗн нихӑшӗ те каймаҫҫӗ. Ӗҫлеме 14 тултарнисене йышӑнаҫҫӗ. Ачасен ӗҫ кунӗ тӑватӑ сехет пырать. Инкек-синкек сиксе ан тухтӑр тесе ачасене хӑрушсӑрлӑх йӗркипе тӗплӗн паллаштараҫҫӗ. Пӗр уйӑх ӗҫлесен ҫамрӑксене чи пӗчӗк шалӑвӑн ҫуррине тӳлеҫҫӗ. Здесь нам дают различные задания. Пире кунта кашни кунах тӗрлӗ заданисем параҫҫӗ. Хӑш чух мӗн те пулсан ҫӗнни, хӑш чух вара малтан туса пӗтерменнине тӑватпӑр. Ман шутпа, ку урамра хутсем валеҫнинчен кӑсӑклӑрах. Хӗрсем кунта чечек йӑранӗсем ҫумлаҫҫӗ, шӑвараҫҫӗ е типӗ курӑксемпе ҫулҫӑсем пуҫтараҫҫӗ. Каччӑсем тӗмсене касса илемлетеҫҫӗ. Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ҫуллахи тапхӑрта 1100 ачана вӑхӑтлӑх ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Пурӗ вара ҫамрӑксем валли 4000 вырӑн хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Борис Андреев. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Шурӑ чул спорт центрӗнче триатлон енӗпе республика чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑрту епле иртнине тата ҫӗнтерӳҫӗсене Алина Сусметова пӗлет. Шывра ишмелле, велосипедпа тата ҫуран чупмалла. Ҫаксене пурне те пултарсан кӑна триатлонра ҫитӗнӳ пулӗ. Малти вырӑнсене йышӑнассишӗн Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенчен, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Патӑрьел, Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсенчен килнӗ спортсменсем тупӑшрӗҫ. Вунӑ ҫулти тата аслӑраххисем. Пӗтӗмпе 80 ытла ӑмӑртуҫӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята илессишӗн старта тӑчӗ. Ҫакӑ триатлон Чӑваш Енре аталаннине кӑтартать те. Шывра ишекен ачасен урлӑ эпир вӗсене хатӗрле пуҫларӑмӑр. 2001 ҫултан вара. Ҫак ҫулсенче чылай эпир, мӗнле калас пулать, вӑйлантӑмӑр. Эпир Чӑваш Республикинче вырӑсла базовый тенӗ базовый спорт енӗсем пур. Эпир ҫавӑн шутне уже пилӗккӗмӗш ҫул кӗнӗ. А вӑл базовый видне параҫҫӗ результатсем урлӑ. Чи малтанах пухӑннисен Атӑла парӑнтарма тиврӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Чи ҫамрӑккисем 10-12 ҫултисем. Чӑваш Республикинчи триатлон федерацийӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗҫ. Вӗсен 100 метр ишсе велосипедпа 4 ҫухрӑм ярӑннӑ хыҫҫӑн тата пӗр ҫухрӑм ҫуран чупмалла. 14 ҫултисем тата аслӑраххисен вара республикӑри триатлон енӗпе иртекен чемпионатӑн тата первенствӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тар кӑларма тиврӗ. 300-750 метр ишмелле, 820 ҫухрӑм велосипед урапине ҫавӑрттармалла, 2-5 ҫухрӑм чупмалла. Ҫӗнтерӳ ҫӑмӑлах килмест. Ну, триатлонра мана плавни кӑштах йывӑртарах халь ишмелле пулать. Алсем ывӑнаҫ. Ытла нумай ӗҫмен те ку ҫул йывӑртарах ӗҫме. Велосипедпа ҫӑмӑлрах чупма та лайӑхах чупӑп. Мана килӗшет. Ну, хӗлле пирӗн триатлонпа чупнӑччӗ. Унта йӗлтӗр, велосипед и чупмалла ишме сахалрах ӗҫнӗ. Нумайрах вот зимний триатлон ҫине хатӗрленнӗ. Ҫавӑншӑн сахалрах ишнӗ. Ҫӗрпӳ тата Ҫӗнӗ Шупашкаршӑн ӑмӑртакан Елизавета Зайцева вара чемпионата лайӑх хатӗрленнӗ. Триатлон енӗпе Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командинче тӑраканскер кашни кун тенӗ пекех ишме ҫӳренӗ. Вӑл та Александр пекех Атӑлтан пӗрремӗш тухрӗ. Анчах пике пӗрех хӑйӗн кӑтартӑвӗпе кӑмӑлсӑр. Ишме йывӑр пулнӑ. Манӑн ноги забиться тунӑ. Хырӑм мӗншӗн тесен эп пӗлмес, но ыратать. Эп не выложилась полностью, хырӑм памасть, ыратать. А так ишме, ну, эп вообще ишме юрататӑп, но пӗлмес ма ҫавӑн пек пулнӑ сейчас. Чемпионатра ҫӗнтерекенсене Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине кӗртеҫҫӗ. Александрпа Елизавета ахаль те вӑл ушкӑнра тӑраҫҫӗ. Ку ӑмӑртура ҫӗнтерни вӗсем чӑн та ҫакна тивӗҫлине кӑтартса пачӗ. Ҫӗрпӳ пики Анастасия Кабанова та унта лекме ӗмӗтленет. Атӑла чӑмсанах вӑл ӑмӑртура ҫӗнтересси палӑрчӗ. Старта тӑрсассӑнах эпӗ мала ишсе кайрӑм. Мана питӗ ишме питӗ килӗшрӗ. Паллах, кирек мӗнле тупӑшура та ашшӗ-амӑшӗ, тантӑшӗсем, тренерсем хавхалантарни чи пӗлтерӗшли. Вӗсене курсан ӑмӑртаканӑн ҫунат хушӑнать тейӗн. Шупашкарти Лариса Брюханова ывӑлӗ триатлон суйласа илнӗшӗн кӑмӑллӑ. Манӑн ача триатлонпа заниматься тума пуҫланнӑ хыҫҫӑн чирлеме пӑрахрӗ. Хӑйӗн кунне пӗтӗмӗшле планлать вӑл. Вӑл пӗлет, ун ултӑ сехетре уже тренировкӑра пулмалла. Кайран шкул хыҫҫӑн килсен виҫҫӗре уже тренировкӑра пулмалла. Ҫавӑн пек пурӑнатпӑр тренировкӑсемпе. Шкулне те пӑрахмастпӑр, шкулта та лайӑх вӗренет ача. Спорт нимӗнле те вӗренме чармасть ачасене. Пур чӑрмава та парӑнтарса Патӑрьелти Ольга Красновӑпа Николай Мазяков, Йӗпреҫри Александр Васильев, Ҫӗрпӳри Елизавета Зайцевӑпа Анастасия Кабанова, Шӑмӑршӑри Илья Хрюкин, Кӳкеҫри Рената Чайникова, Шупашкарти Кирилл Скрябин, Роман Минеев тата Анастасия Григорьева, Ҫӗнӗ Шупашкарти Юлия Герасимовӑпа Даниил Михайлов пӗрремӗшсем пулчӗҫ. Вӗсем ҫитес уйӑхра Тюменьте иртекен Раҫҫей первенствинче ӑмӑртма хатӗрленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.